Yn y fideo yma, da ni'n mynd I wneud ail rhan gofynion Mrs Jones, sef, da ni'n mynd I edrych ar rhai o disgyblion bwyddyn 2 sydd eisiau dysgu am sgwario ac ail israddau. Da ni'n gwybod bod hwnna'n rhywbeth mwy heriol, felly da ni angen creu teulu'n arall o fewn hwn. So dwi wedi gwneud un yn barod, fel ydych chi'n gweld yn y fideo diwetha, oedd just sheet 1. Dwi'n barod wedi ychwanegu sheet 2, so dwi'n clicio yna fe, dwi'n barod wedi wneud y peiriant yn barod. Dwi ond dan angen rhoi fformula I fewn yn fe. Okay, so cam cyntaf ydy, nawn ni enwi y ddau deulu'n gwahanol. So na fynd I maths I hwnna, ac yn amlwg, mae hwn yn sgiliau eich bach yn uwch, so ni ddysg galw fo yn... A hefyd fel ydych chi wedi gweld, dwi wedi rhoi'r enw fan yn eisiau nghofio. Dangos chi sy'n mynd I hwn yn y fideo diwetha, double clicio ac wrth gwrs rhoi'r enw yn y fe. Okay. So dyma ni ail isradd, mae'n ffordd syml o wneud hyn, sef square root yw hwn yn Saesneg. So da chi eisiau sicrhau fod hwn wedi cael ei uwchleio ganddo chi. Ac wrth gwrs, dydw i'n gofyn wrth fod yn neud rhywbeth, gwrs equals. Ac yna, mae'n gofyn square root yw'n Saesneg, os ydych chi'n sgwynnu fewn S, Q a T. Na ni, mae'n barod wedi dweud yr opsiwn I ni ddewis, so square root. Clic yn y fe, a nawr mae'n gofyn 3 value, so da ni eisiau gwybod o ble mae'n fod I gael y rhif er mwyn gwneud y sym. So, ni'n clicio'r hwnna. A nawr dwi'n gorau cael y tron fach. So, mae'n gwybod na fan a stopio. Dwi'n eisiau gwneud dim byd arall. So, yn amlwg wedi rhaid yr ateb I ni, sef dim. So, checio bod hwnna'n gweithio nawr. So, nawr mae'n dim. So, os ydym ni'n rhaid ail isradd ant dydw ni. So, ni'n gyd o bod hwnna. So, ateb yw 10. A na ni. Da ni'n gwybod bod hwnna'n gweithio. So, eto, checio'r cod ag I wneud fan hyn. Gwneud. Peiriant sgwario, dwi ddim am ddeithio chi sy'n mynd gwneud hwn, ond mae yna glyw I chi, ok, da chi'n gwrdd wneud rhywbeth tebyg da chi wedi wneud yn fan hyn, ok, y math ffrithiau da chi wedi wneud yn fan hyn, so'r fformula, checiwch sut da chi'n wneud y fformulas ar gyfer hyn, a mae yn mynd I roi glyw I chi am sut I wneud hwn yn y bocs yma yn fan hyn. Nawr, da chi gyd yn gwybod na sgwario ydy rhif sydd wedi eilliosi gyda'i hunain, ok, so hwnna chi, so dwi'n gobeithio allwch chi cael go ar hwnna nawr, a wneud eich maen I gweld eich gwaith.